Twima Kwthar. Nokphang Jamatia, Bwkrabasong kami, Twima Kwthar. Smai Memorial Tea, twi nungnai hwnkhe twi nungmano, juice hwnkhe juice nungnai hwnkhe mano. Obo bo borok personal khamani de ba oro lukuni de hwnwi ang kok thaisa thainwi oroni twi khanairok bai swngnai ang bachwi kotono, Smai Memorial habani simi lamsogo bachwi kotono. Nirok khe oro lukuni khe khamani de na boro jagani phaiwi khaphai? Khulumkha jotono no takhuk tei bukhuk rokno. Chwng khe no, chwng Baba Goriani mungtwi chini sak choraini bangwi, bongso rokno kha kwchang rwni bangwi, chwngno hamari rwthwng hwnwi chwng sak choraini bangwi twi khosa khani bangwi bongsono phaijakmani. Bo parani? Chini para hwnkhe no Korbo, hwnkhe chini bumung khe no, ani bumung khe no Sabitri Devi Jamatia, ani bwsai hwnkhe no Surjodon Jamatia. Bo khe kwmwi kotor kha ta? Bo ta buisu na halo ba kwmwi kotor bachwi kotor sing paisu tak ba? Hai no. Hwnkhe tai oro kwmwi kotor no bo, nini sinimung no nwng rwsidi. Ani mung khe Surjodon Jamatia, ex BSF. Korbuk ni chwng tak phaiwi, Baba Goriani mungtwi chwng jotono kha kwchang bai twi kwchang khamani bagwi chwng phaijakmani bongsono. Hwnkhe omo tei hai teibo de thinango khaima khlai hwnkhe khainai hwnwi uansuk laimani tong bachwi kotor dar kotor norok? Chini bwkhao to tongo, bwskango chwng khaima khe to, bo to Baba je bwkha rokno chwng ma phaijakma bo, chwng phaino phaijakma ya, Baba chwngno bwkha rokno chwng teibo bwskango ma khe khaiphinai hinwi asa khaio. Belai belai hambai jotono nugwi mankha na Smai Memorial TV nai tongnai ani khajani takhuk tei bukhuk song, chini Jamatia ha hodani bwkha gwnang rok oro bongsono twi khosa phano khanai hwnwi borok Korbokni phaiwi oro Sukchima kami, Twima Kwthar moyalo tini Baba Goria biya kwrwi bachamani jagao borok phaiwi tini bongsono twi khosa khaoni hinwi borok khanglai tongphaiwi, jotono no ringwi tongo, nungwi mano jotono, belai kheno bachwi kotor tei kwmwi kotorno hambai, nirok omo taima khamwi tei omo tai khaima khe. Hambai, Somai TV no bahai no hambai. Kwmwi kotorno.